maunig mga kuan guys, pag-distribute sa atupad ni Congressman Kari guys diri sa lungsod sa Matalom nga inubanan sa atong Mayor Eric S. Pahulio ang pag-apod-apod sa mga sweldo. Hinguli na ang atong mahal na Congressman diri sa Quinto Distrito diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay, uli na nga Congressman niya. Guys, video pang-apod-apod sa mga sweldo sa tupad beneficiary diri sa lungsod sa Matalom guys. Iko live diri sa Matalom Municipal Plaza sa lungsod sa